Atongoi ma ũlei measya kana kumana na kũkomana na ene nthĩ ĩvindanĩ ya kampeini sya ũsakũani mũnini yu nĩmamanyĩte kana Akenya nĩmekwenda maũvĩndũku. Mayasya Akenya onthe meneena na wasya ũmwe wa one term. Kavindanĩ kau, atongoi aa measya vena mũvango wa silikalĩ wa kũvĩndũa wendi wa mwene nthĩ kwa nzĩa kĩvathũkany'o ta kũete maovisa maingĩ ma volisi, kũtĩsya mwene nthĩ ndakeyumĩlye kũkũna kula, vamwe na mĩvango ya kũĩva na kwonga akũni ma kula kũsakũa ateti ala me mũlengonĩ wa silikalĩ. Meshack. Ngalĩko ya ũlei kana United Opposition nĩmaumya ũneeni kana statement kũkũnĩa nzeke sya ũng'ei wa kula ũnyuvaninĩ mũnini mũthenyanĩ wa ũnĩ, mayĩelesya kana Akenya meteele ũnyuvani ũũ mũno, na no kana kwonany'a kũlea kwĩanĩwa nĩ ũtongoi wa silikalĩ ĩla ĩvo. Mayasya kana kĩla vandũ nthĩ ya Kenya nĩ one term. Kenyans are clearly hungry for change, and they see these by-elections as a chance to register their feelings about the current regime. That dissatisfaction is real, and the regime knows it. That is why they are trying every trick to frustrate the people's will ahead of tomorrow's vote. But Kenyans are alert and they are ready. From the mountain to the lake, from the ocean to Kisii, the message is the same, hashtag one term. We want the CS Energy, Opiyo Wandayi, to confirm to the people of Kenya, because it's important, that there will be no power blackout in those areas where there are by-elections. Because this will be a clear testimony that all institutions in this country have failed, and they are part of the Kenyan fraud of stealing from the people of Kenya their birthright. Ngalĩko ĩĩ ya ũlei nĩmoonany'a ũthatu woo kũkonĩ maũndũ ala maneekĩkie kavinda ka kambeini, ta kũtũmĩa maovisa ma volisi kũmbũũkya ene nthĩ, atongoi kũnenga ivaki akũni ma kula, kũtata kũya kula, kũtwaĩsya kambeini kavinda kala ĩvinda ya kambeini ĩthelile, nzeke sya kana nĩvatonya kwĩthĩwa na ũvungũlu wa mũuo na ũtũmĩi mũthũku wa simũ kavinda ka ũnyuvani ũũ. The heavy and intimidating deployment of police officers, many of them in plain clothes, accompanied by brutal attacks on opposition leaders and supporters. The intention is clear, to scare voters away from coming out in numbers they intend to tomorrow. We have seen this in Narok Town, in Malava, and in Mbeere North. Unmarked Subaru, famous Subaru Foresters have been roaming Chicago and Malava, not to protect citizens, but to intimidate them. The shameless bribery and manipulation of voters by senior state officers, including MPs, MCAs, chiefs, PSs, CSs, speakers of both houses of parliament, as well as county assemblies, the prime cabinet secretary, the deputy president, and the president himself, all misusing state machinery, including government vehicles, relief food, and non-food items like mattresses. Habari ya njama na kuiba kura serikali hii ya broad-based. Njama hii imetekelezwa kupitia IEBC commissioners wenyewe, polisi wa Kenya, na kuna wahuni ambao tayari wametayarishwa, wamepelekwa kule Mbeere, wamepelekwa Magarini, wamepelekwa Malava kule Kakamega. Na njama hii ni kwamba hawa wahuni wataanzisha fujo wakiwa chini ya ulinzi wa polisi, na polisi wataingilia kati kujifanya ni kama wanatuliza na waweze kusimamisha upigaji kura katika sehemu hizi tatu ambazo serikali tayari dalili imeonyesha watashindwa. Atongoi ma ũlei yu nĩmakũlya nzama ya kũũngamĩa kula va nthĩ ya Kenya ya IEBC kũsiĩĩa maũndũ aa kwĩkĩka, mayasya kana ũũ nĩw'o ũnyuvani wa mbee wayo wa kũmĩthima. Maikũlya atĩĩi moo mũthenyanĩ wa ũnĩ kwĩyumĩlya kwa wingĩ, no kana kũtonyethya ngalĩko ya ũlei kũsinda. We have credible information that the serialization of 820 printed ballots, that's very important, 820,000 printed ballots was not done correctly and not properly inspected. This has created a dangerous loophole for ballot stuffing through extra or unaccounted for ballots. We are further aware that 30,000 pre-marked ballots have already been dispatched to the targeted battleground areas of Magarini, Malava, and Mbeere North through compromised presiding officers. The IEBC is totally compromised, and we are happy that this has been confirmed this early, because had this not been confirmed this early, they could have duped Kenyans that they can supervise and superintend over the general elections. For the first time since the electoral history of Kenya, IEBC has confirmed that they will be using uniformed officers and plain clothes officers. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Meshack Nzei wa David.